Welcome dito'y Ilocano Radio Drama Duha ka Libo ug 26. Ti Masakbayan. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Si kamot, amiga Elisa. Adda kamot dito'y mall. Kung no asino itayon, si kamat gayam, amiga Nova. Nagpipintas kit dagitabag aginat gatang mall. Nangina dagitoy. Jaklakit di kayat ti agbag iti sinsinan, amiga. Kaduan nakman iti nanggatangam, tagumatangak iti kastabag. No adaw manay nga igatang ko, amiga. Areglado, amiga. Day talagayam. O sige, umay ka, tamapan ta. Imbag man, ta saan nga agungat ti asawam no kanayon ka nga gatang iti gamit mo. Anya nga iti maaramidan na, nunalpas kon anagatang. Apay ang nagdakkel tinabawasan iti linaon ti credit card mo. Nag-sale nga men ti sukik a negosyante iti alahas. Nagpipintas dagiti lako na. Iso a ginatang kon, honey. Ngam apay ang nagado. Mapan ka no nga min ijay abroad. Iso nga inlako na kanyak itinalaka. Inton ngumina dagiti alahas, mabalin kon tumat nga ilako. No lakit dita pagnegosyo, mabalin mo. Ngam no pagalahas mo lang. Nagadun nga Ag negosyo akmat iti alahas. Adumat dagiti amigak amabalin ko alakwan iti alahas. Saan ka nga ta amalugi dita planom? Dakkel ti puunam. Mabalin ka di ngayon kayo mo't agbirok iti trabaho yo. Tapno makatulong kayo mo't kanyak, anak ko. Agbiro kak to, nanang. At dapay ngamin ay ayam may kadagiti barkada iti basketball. Adda ka di maganap mo di tapanagay-ayam mo iti basketball. Saan ka di amay mayat no adda trabaho ngamday taagbas basketball latan? No mga bak kami iti basketball. Adda kwarta, tada pustaan. Kasta ka dilatan ti biyag mo, anak ko. Mabiyag to ka di day ta basketball ti pamilyam. Awan pa'y mati pamilyak, nanang. Iso nga ron dadyak pa'y mga asawa. Tapno awan ti pakpakanak. Ay, una yun, anak ko. Lumakay kan. Ngam basketball pa'y laeng ti adda di ta panunot mo. Awan tilin na kaya ni ti basketball, nanang. Ibagam ka ni ading mo, tamapan mo't agbiro kiti trabaho na. Sige, inakon iti trabaho. Taamangan no agungat tumanen ti amo. Apay nga itakalaang taliya. Malugi ak amang tangtangdanken ka. No kanayo nakasta maladaw ka. Limalaang mat a minutos, madam. Uray maladawak mat nga agawid iti 5 minutos. Rumbang lang. Amumat numano nga oras ti rumbang a panagtrabahom dito'y balay may. Ay, sige, panawan kayo pa'y nga rod, madam. Inakagdalusan ija uneg, sakbay nga agdalusak dito'y ruwara. Agawam, taddan to maya sa nga ili kinton madamdama. Masapol ana silang dagiti tiles, kan dagiti iso amin a makita. Kanayon mo't ana silang dagiti dalusak, madam. Una, takanayon ko nga ibaga. Ngam no saan ko akanayon nga ibaga. Jak amon, ang mga no sinsinan ti panagdalos mo. Ay, saan mo't madam? Napuno ang nagtrabaho. Uray didak kanayon abilinan iti aramidag. Ibagbagan ni nanang. Ngayon kakano agbirok iti trabahom. Pagbiro ka na kiti trabaho, idinto ta si ka, di ka mo't mapanagbiro kiti trabaho. Adda nga rod ay ayam may iti basketball. Saan at trabaho ti basketball? Kat si kangay. Anyamat ti pagkakumkumikumam. Awan mo trabahom. Awan trabaho. Makumikumak pa ita. Anya kumati pakakumikumam, aber. Agsasaro no dagiti gagayam ko nga ag-bridal shower kan agkakasar. Saan ko ama atendaran no adda trabaho? Anya? Ipang pangrunam kit din day ta atendaram. Ngam ti agbirok iti trabahom. Apay, no dagkasar agayam mo. Saan mo nga atendaran? Oray si ka. Ingkakit din nagbiro kiti trabaho. Awan ka di ba dapapakan, mama? Nana? Nay, apay anabartag ka manen, sir.
Saan ka di abinalaagan da ka? Saan ka sumangpet anapartak? Gapo ka di, tisang kay bagada pagtalawan dak. Numakita da na barte ka, nana? Saan mo ko maadadaulan ti biyag mo, sir? Imbagkat kan ka, tamangig ko da ita, nana. Kanayon ba't nga ibaga ni Papam dayta? Saan ka di? No ibaga naman, san aga po, takayat da na saya ti masakbayak. No di katapno saan ka no, ama ibabain ti pamilyami. Apay nga rod adi ka agtungpal, sir. Tapno di da kapag talawan. Masurunak nga rod kadakwada. Tamanipod ubingak, jay negosyo datin into naranda. Gamit itad damat amin akasapulam. Nagkamali ka, nana. Ti pamatag ken presensyada ti kasapulak. Anya ka ditimayan nyo, nana. Awan pa'y ni nanang. Embati na kaditi abang, ti pagigyanan nyo abalay. Awan mo timbati na, nana. Apay, akanayon kayo amaladaw nga agbayad iti abang. Talo kayo mat nga kakabalay. Apay ko manutalo kami, nana. No agtitinulong kayo nga agtrabaho. Nalakalaang mati abang yo. Agbirbiro kami pa iti trabaho mi. Aheron pang laang. Kaasi mati inayo, nga isulaang ti agtrabaho. Idento ta nagdadakkel kayo, mat nga anak na. Sika mat gayam ti masabat ko, mana. Ay, nagkapukan samot ije pagigyanan mi, ading ko. Wan, manang, ina ko maagsingir, ta kasapulak ba ti kwarta. Kait itad nga min ti among ko ti sweldok. Apay nga min adi nakatulungan dagiti anak mo. Nagdadakkel da, ngam awan mo't nga min trabaho da. Kanayon kumot nga ibagang agsapul da iti trabaho da. Ngam di dakmat ipangpangag. Ay, jak maawatan dagiti anak mo. Di da kapay kasyan nga inada. Imbaglakit din, tauray saan anasaya at ti amok. Dakkel mo ti sweldok nga ititad da. Nangan kayo ka din. Saan tayo mat anak kaloto ni Ruth, nanang? Nabanuga, tado ti inaramid ko ijabalay ti among ko. Makaamu kayo, no di kayo pa'y nagluto iti kaninyo. Nangan kayo katin ije naggapuan yun, nanang? Awan pa ije bakit kan lakay. Pinilit di anak da kaduak amangan, iso nanganak mo Naggasat kayo, nanang. Anya nga iti sindayo, jay? Adobo kan chapsoy. Tama pa anak pa ije kwartok. Kayat kun taaginan na. Masapa ak kano asumrek inton bigan. Ninanang samot day, jay. Si mangpot mat gaya man. Wan, ngamnangan ka nun ije balay ti among na. Kat, anya nga itinluto mamasida. Jak pa'y nga rod nakaluto. Kunak ano, agluto ni nanang itamalam. Nagdinitsyo ije kwarto na, nabannog ka no. Sapay masadutak nga agluto. Sikaman mo ti agluto iti masida. Ta, nakaluto ak mo tanitin na po'y. Sika mat ti babae, rumbang nga sika ti agluto. Uray lalaki, agluto mo't no kayat na. Sige, gaputa masadot ta nga agluto. Di noodles laangan. Ilutom ti sidam, ta ilutok mo't ti sida. Mapan ka kadi ije trabaho, manang. Nagsapa ka mat. Day tamot nga mintibilin di amok ading ko. Isaganak ka no ti pagarmo sa randa. Kasta kadi. Saan ka di asigod? Asaan asiga ti mangisagana iti armusarda? Ay, saan nga rod? Ngam sa bali ka no itan. Masapaak, tasyak ka no ti mangisagana iti kananda. Ta masadot ka no di Madam Nova nga agluto. Pimanaw nga mintay para luto iti bigat. Anya oras na kadi amang mangan iti bigat? Alas 7, ading ko, tama riing da iti alas 6. Alas 5 pa'y mat Nawaya pa'y no si kati agluto iti kananda. Huwag nga rod. Sige, panawan ka pa'y dito'y. Tapno sa anak amala daw. Lumabas akla ko ma dito'y balayaw hanggang nasabat ko ni nanang yaw. Anapanan iti trabaho na. Ha? Napan ka din, nana? Ni, kunak no anday di kusina nga aglutluto? Anya? Ni pa'y lananang yu ti paglutuan yaw.
Idinto tawan mo trabaho yung agkapsa. Patpatgan na kami unay ni Nanang. Iso nga aramidan na ti amin para kada kami kan ni Manong ko, Nana. Impatagyo ka di ti inayo. Kasla katulong ti pangibilbilangan nyo kankwana. Ha? Ay, saan, Nana? Apay ko makatulong. Patpatgan mi, tainami kat nga rod. Ay, sa ula ang day tapat patgan. Ti inayo, katulong iti balay ti amo na. Ama suswelduan. Ngamda kayo, serserbian na kayo, ngam diyo pa'y tulungan. Ayan na ti panangipatag ako na. Anyamot ti pakariribukam. Kas kalaubing anaawanan, uno na yawawan. Pampanunutak man timbagan ni Nana Dani ka, Manong. Saan ta ka no apatpatgan ni Nana? Anya? Apay kumasaan? Di na amo ti sasaw na dadya bakit? Apay, makita na nga rod tirik nata. Ti kano panagayat, makita iti aramid. Saan kano nga iti sa ulaeng? Kasano kuma? Ay, ingka katagluton. Amangan no pakanandamanan ni Nanang iji pagtrabtrabahuan na. Agsinublat tang agluto No siyak ti agluto ita, si kantumot inton sumaruno. Agpada tamot nga awan trabaho na. Kasanon, no nabanugak ton anag basketball. Di ka nakiti, inabak mo iti pustaan nyo no nagayayam ka. Kasano ngay, no maabak kami iti postaan. No maabak kayo, umikat ka laangan di tamanong, tain ka lagbiro kan iti trabaho. Saan ka di nga imbagam, anarigat ti makabirok iti trabaho? Sir, aldawan. Apay adi kayo pala rumwar dita si Ledyo. Ilukat sulatan ti ridaw, Nana. Sana nakatrangka day ta. Nay, apay anak kakukot kayo, sir. Masakit kayo kade. Malamlaminak, Nana. Agulawak no bumangonak. Ay, nanta dapadapon kayo. Ay nabara kayo Masapul amang ipaunag kayo pa iti uray basit laeng. Sa kayon to agtumar iti agas. Awan ganas ko amangan, Nana. Madi no awan karga ti tiyanyo nga agtumar kayo iti agas. Uray basit laeng agatas kan tinapay ti ipaunag yo, sir. Ayan ni Richard. Awan ka di manen? Amumat day jay nga anak ta. Golf lang ta muna. Amang ano napanmanan kadagiti kakadwa na anak ay ayam iti golf. Adda na ka ibaga kanyak, akanayon na makita kadagiti kakadwa na iti resto bar. Anya, dayta ti kanayon ta nga iparit nga aramidan na. Apay nga naramid na. Masapula ka sarita kiti nalapat. Tsak kayat ti anak asokir kan mangipapain. Mapan ka kadi iti kwarto na. Wan, masapul nga ilawlawag na no apay anapan iti resto bar. Ne, ada kayo mo't gaya man, sir. Nasapa kayo man ita. Ayan ka din ni Richard. Pinagtumar ko iti agas, tanabara, sir. Pinanawak iti kwarto na, hindi na pagtumar ko. Naalanan na ito iti kanayon na apan nakaladaw asumangpat. Kan ti panagin inom na. Anya ka di ti aramidan nyo, sir. Masakit ni Sir Richard. Amangan no agin sasakit lang. Ha? Ay, nabara mo't itay bigat. Iso a pinagtumar ko iti agas, sir. Mapanak iti kwarto na takasaok. Mapan ka kadi iti kwarto ni Richard. Wan, nunjak magustuhan ti isungbat na pagbabawyan na ti aramidak. Sige, intay-tayan na. Kuna ni Nova masakit ka no, nga magdadwaak. Sige, mapantay ti kwarto na. Awan tao. Ayan ti masakit. Intaman itayan na. Kuna ni Talia masakit ka no. Sige, mapantay ti kwarto na. Awan tao. Ayan ti masakit. Inulbudan na ta ni Talia.
Ayan na kadi. Ilagpas na pa iti daldalosan na ijay minuyungan. Kasarita ta iti nalapat no umunag. May samot dayta ngagsungbat. Hello, Nana. Nakawag kayo, Met. Apay ka di? Ayan mo kadi. Makapumpungtot ni Papam. Imbagak ama di marikrik na iti bagim. Imbagayam at gayam, Nana. Awan parikot. Agyanak dito'y ayan ti barkadak. Naragragsak dito'y. Ay, mayat ka din ti bagim, sir. Napanda kami iti kwartom katawan ka. Ay, sigurado ama sermunan ta adwa. Napanda ko nam, Nana. Di kagdanag. Adda aramidak. Tapno saan ka may raman. Anya ko mati aramidem, sir. Aghawid kakit din. Basta saan kayo nagdanag, Nana. Adak di tayo madamdama. Saan yung ilak ti gate? Sumre kak tulatan. Bye. Sigamat gayam ti masabat ko barok. Papanam ka de. Mapanak iti family doktor mi, tita. Madingamin ti bagbagik. Apay ngagmay sa ka amapan iti doktor. Ayan ni mamam. Apay adi nakakinadwaan. Makumikom iti negosyo na, tita. Adumater aramidan ti katulong. Iso Jakon nagpakadwa ngay may. Nakitak itay ti doktor yung nga imo iti klinik na. Apay adi mo inawagan ta iso ti imay balayo. Siya kong ti may, tita. Kababain mat iti doktor. No iso pa ilat ti mapan iti balay. Saan mo ta nakaro ti rekrik naik? Uray ko man no nagpakadwa kay ti katulong yo. Aramidan nanto ti trabaho na no makasangpet kayo. Hello, amiga. Nakawag ka man? Nasabat ko ba't ni Richard? Mapan ka no iti doktor. Ha? Napan iti doktor ko nam, amiga? Wen, amiga. Iti klinik ti family doktor yo tinapanan na. Itaman pa'y amakawayas amapan iti doktor ni Richard. Ay takadila nga inaramid na dayta, amiga. Kinagpaiso na, wan, amiga. Saan amakapanday jay, no awan mangkuyog kan ko na? Dakkel meten ti anak mo, amiga. Panawanan, tapno tumakder iti bukod na asaka. Sa bagay, ay kunaklakit din no napanmanan na kibarkada. Kunak no pambarnalaeng amasakit. Asino tinakasaritam? Ni amiga Elisa, honey. Nakita na kano ni Richard anapan iti klinik ti family doctor tayo. Pudno nga rod ti kuna ni Talia, amasakit. Kunaklakit din no kalkaluban na laeng ti kinalangkong ti anak ta. Horasyak, kunak no impambardalaang nga masakit. Kuna ni amiga Elisa, dakkel kanon ti anak ta. Rumbang asursurwan na kano ti tumakder iti bukod na asaka. Nga mawan mo't amo na trabaho. Mait-ited amin akayat na, iso adi na amo tiyag trabaho. Kasanoon no awantan. Awan pa'y amo na iti negosyo. Tadi namit kayat tinagadal, tanarigat ka no. Hay, adda ngamin kolkol na ti utak na. Nabambanuga ka na gayayam iti basketball. Nangabak kayo ka di, Manong? Tay balatok na rudan, Ingkang nga rod matagluto. Ay, awan ni nanang agluto. Iyag mo nga rudan ti balatok, tay nakon. Ngam no awan, di ure awan ti aglutluto. Anya, ewan gayam. Saan ka nagbirok iti trabaho man kuna ni nanang? Napanak, nga masapol ka no nga da experience. Awan mo't experience ko. Anya, amin ka di pag-applyam, kat masapol ti experience? Wan mat. Makapadismay at agbirok iti trabaho. Makabanog pa'y kit din. Ada kamot gaya man sa Richard. Anya ka diti inaramid mo ako nam. At dandabapam di taunag. Talaga ka diyan napanda iti kwartok, Nana? Wan, madanagan ako na itaimbagak masakit ka. Idi napanda ka kinita iti kwartom. Awan ka mod, sir. Di kagdanag. Adda reseta ti doktor. Napaanak iti doktor, Nana.
Ay na, nalaing ka talaga iti kalukwan, Sir Richard. Kunam itay nga da ka iti ayan ti barkadam. Ita, kunamanen anapat ka iti doktor. Agyaman ak tayo niyawag mo. Iso na pa nakadagos iti doktor. Gaputa medyo mayatirik nak. Apa aman na pinagtumarnak. Rimwarak. Alangarod, sir. Ingkan agpakita ka da papam kan mamam. Adda ka di mo't nalakom nga alahas mo? Wen, honey. Mayat nga agpaiso ti aglako iti alahas. Imbag tasyak tinakagatang kadag iti alahas ti amigak. Anapan ni ijay abroad. Saan ka diya sigur nga glaklako iti alahas na diyang amigam? Wen, ngam kinay kayat na ngayon lako kanyak. Si madot siguro nga glako. Adan samat ngamin sakit na. Mapan ka no agpaagas ija abroad. Ha? Nakaamuam iti da ita. Tiyak pa'y amo nga daghayam sakit na. Kabagyan na ti may sakadag iti empleyadok. Kas tagayam. Tiyak pa'y amo nga daghayam sakit na. Amigam, ngam di mo amo, ti kasasaan na. Kaawatan, asaan kayo close? Ngabi dinaglako iti alahas. Siyak mo, tinawagan na. Nangag ko ti saritaan da mamakan papa. Ano kasta? Alahas ti linaon ti attache case iti lamisaan. Ay, padasak mamati aglako iti alahas. Mangalak iti alahas iti attache case. Anya nga ti aramidak. Tapnusan amadlaw. Nga danaksay iti alahas alako ni mama. Oh, agpakadak nga dapapanak. Iti kasta, saan asyak ti mapabasol no kas pangarigan. Agpaiso ka di anapan kay ti Dr. Richard? Day tatipod no, papa. Ato iti reseta ti doktor. Ginatang kon ti agas ngayon reseta na. Pudno ka di tindanon da kanyak, amapmapan ka kano iti resto bar. Simuro taklaang na minsan, papa. At ang amin nagkasangay akaadalak. No ingaid mo kumatya agadal, tatnong makaturpos ka. Saan man? Panay bagsak amin agradom. Di na kaawater iti pagadalan no makita da bagsak amin agradom. Diyak man amo, papa. Ipakpakat ko mati kabalak. Ngam saan lat ta asumrak iti ulok ti adal. Anya nga ro ti pagbanagan ti biyag mo. Kasano, no awan kamin. Kastam latan, aglaklakay kalatan nga awan muna. Ti amuda, kat awanak dito balay. Libasak ti mangala iti alahas iti attache case ni mama. Aday ta. Nakaalak iti sumagmamanong alahas. Mapanak iti balay ti barkadak. Ilamang ko iti bag ko ti alahas na alak. Di dalakit di madlaw adagos ti kawan ti alahas. Mapan ko ibati iti balay ti barkadak dagiti analak. Papanam ka di, sir. Ah? Agar-arudok ka, mat. Anyang agar arudak ako nayo, nana. Nakita ka ngamin at tumalangkiaw. Kasla da ilimlimangam. Anya ko matilimlim mangak. Isungarod at dinamag ka. Tamadlaw ko nga da ilimlimangam, sir. Da ka di papakan, mamam. Nagpakada akong kadakwada nga da papanak. Apay ko mga glimangak ngay. Di ta kayon. Tila may bagbagayo. Ay, sa anak lakit ding agkamali ititignay na nakitak. At dalakit di makagapo. No apay akas di iti jarna apimanaw. Nanang, apay nga paabutan niyo ti barokong yo. Bunga la siguro ti panakabandog ko, anak. Mapanak pa iti kwartok tagi na naakpay. Nangan kayo ka din iji balay ti among yo, nanang. Wen, makaamu kayo nga agluto iti kaninyo tanabanugak. Sapay awan pay lang ni Ruth. Napanan ay kamsat mo. Apay nga awan.
Diyak mo nanang. Diyak mo, nupod nung agberbero iti trabaho na. Amangan mat no sabali ti sapsapulan na. Sana ibaga, nga awan master ka na trabaho. Kasta ka di ti aramid mo. Iso nga atapom nga isumot ti aramid di adim. Nanang, Kaaduan a managatap. Iso ti adda aramid na. Iso nga atapon na nga iso ti aramid mo ti pada na a tao. kas kumaitian niya, nanang. Kas kuma iti kinaawan pa nagtalak na. Ah. Nukas jay ka, saan kamot nga rod ama pagtalkaan? Apay nga ado tinaksay iti alahas alakok. Inalam ka di, hadi? Alangan mo't nga agala aklatan iti saan ko ngayon pakada. Diyak pa'y naramid ti kasta. Awan sa bali akadwa tayo dito'y balay. Nabayag akadwa tayo diti balay ni Talia. Ngam diyak pa'y napuutan na nagtakaw. Wana, tawan pa'y nakita na nga ado nga alahas at akawon na. Iso nga tangag paiso. Ang mga no damat sa balya ng ikam. Pangikak kumangay asabali. Saan ko nga ilaslasin, no dikat dito'y amin at asikis ti pangikabkabila kadagiti lakok nga alahas. Kita man na nalaing. Ang mga no nailaok mo't kanag itinaduma nga alahas mo. Awan ko naktumat. May salang ti atapak anangala kadagiti alahas alakok. Itaman payasan arimwar ni nanang. San ka di pa'y arimwar? Saan anasapa asimrek? Kada mapanak ag jogging. Katrumwar mo na mapan iti trabaho na. Ang kuna na ngamin iti si Mangpet. Anasakit kano ti barokong na. Amangan nga rod no saan asumrek ita. Ingkamang kiti damagan. Amangan no kimaro ti kunana anasakit a barokong na. O sige, tama pa na kita ayan na manong. Nanang, itaman pa saan kayo nasapa asimrek? Ay nalang ko nga nakmatan anak ko. Sige tamapanak, uray naladaw akon. Umawag kayo laangan, nanang. Ibagayo asaan kayo pa asumrek kita. Ha? Ay, uwan nga agpaiso. Ay, kas lang amin, nadagsan pa'y laang ti barukong ko. Ti maldita ababaunan. Sana simrak, tanda tinakaw na. Nang loko na tao. Saan gaya mamapagtalkan ti danga? Intunukon indarom ko. Saan yun nga idaron, papa? Amangan no adda pa kasapulan na. Iso nga inala na. Kumaa, no basit lang agatad da dyan. Nagdakal. Tiyawanan pa in. Amom ka di ti balayda, Richard. Jack painap na pan iti balayda, mama. Ngala, saan tayo na pagtaktakan na dyan nga? Ikaten tayo latan, kas katulong tayo. Hello, ma'am. Imawag ka lang si kang agtatakaw. Ha? Agtatakaw? Anya ka diti sasawin niyo, ma'am. Anya nga agtatakaw? Isasaan ka simrak. Tanapan mo yung lako titirakaw mo. Saan kayo ang maawatan, ma'am? Nasakit ti barukong ko. Iso sa anak kastrak. Ikarigatak ti mapandita. Tapno malawlawagan no anya dayta nga ibagbagayo. Saan kan nga umay? Manipod ita, awanan trabahom. Ha? Awanan trabaho. Nanang! Manong! Ni Nanang! Nawanan iti puot! Anya tinapasamak? Awan puot ni Nanang! Ipanta ni di ospital! Anya tinapasamak? Nawanan iti puot ni Nanang, Manong! Ipanta di ospital! Adda ka di kwartam apangarkila itilugan. Awan, Manong! Anya, kasano nga ruditan? Inakita antibag ni Nanang. Barang at akwarta na ijay. Ingka nga ruden, darasam. Ang mga nuan niya pa'y timapasamak ng kuwana. Anya ti kuna ti doktor. Mild heart attack ka no, Manong.
Ada sakit na iti puso. Ada pa'y kano bato iti gallbladder na. Masapul ang maoperaan. Anya, isugaya makanayon na nga ibaga na sakit ti barokon na. Uno ti likod na. Masapul ti dakkel agatad no maoperaan. Day tangarod ti parikot ita. Kuna jay doktor amang isagana ta kano iti medyo dakkel agatad. Tapno maoperaan ni nanang. Kasanon, no awan tinasawa agatad. Saan da pa'y kano nga operaan? Kaasimot ni nanang agiturod iti sakit ti gallbladder na. Kasano pa'y nga ron itan? Adda nga taagpautang ka data. Kat amo damot nga awan trabaho ta, manong. Dayta ita ti parikot. Awan man lat maitulong taken kuana. Mangipaskilak di tarwar a kasapulan tayo ti katulong. Anakan ka na ita. No ikabil mo ti wanted maid ni Tarwar, ang dalakin di umayag apply. Masapol ati ala ket jay saan abaket. Jay napigsang agtrabaho. Uray nga to ti sweldo na, no lakit di tan nagagat. Langgong tumaday jay atalia. Tinakawan na kit din. Ha? Addan to aldaw na kanyak day jay at tao. Dakdakal ti panagit ited ti sweldo ti katulong ngam ti dadum anita nga amo. Di pa'y lakat napnak. Inraman na pa'y at tinakaw ti alahas sa lako. Ita taawan trabaho na, sigurado nga agrikat na jay. Kasano ko mga agregat? Kat addan ti alahas ang mabalin na ngay lako. Sa bagay, o sinalbag day jay. Masangok la ko mga idarom. Ipakulong ko kumakit tap nagnakam. Rot, amom ka di. No sa dino abalay ti pagigyanan idi ni nanang. Jakmat nga minan dinamdamag. Uray siyakmat manong. Apay ka di. Inta ko maumutang iti kwarta nga ramatan ni nanang. Aywan gayam. Barang numaasid ka ni nanang. Nabayag ni nanang akas katulong. Ngam di taman la dinamag. No asino dagiti amo na. Kano sa dino ti balayda. Aguray ka. Nangag kung ada kasarsarita ni nanang sakbay anaawanan iti puot. Anya tinangag mo asaritaan da. Kasla ada ipagpabasol da kan kuana. Padasag tuman akasarita ni nanang inton makariing. Nanang, anya ka di nangag ko asaritaan nyo. Iti awawagam iti madam. Kasla ada ipagpabasol da kada kayo. Jak nga rod maawatan anak ko. Agtatakaw ko na namat. Ha? Agtatakaw? Anya kano titinakaw yo? Di namat nga rod imbaga. Idi kuan. Kuna na asa anak kanon amapan ijay. Taawanan trabaho. Inikat da kayo akas katulong? Awan ng trabaho yo? Kasanuta yun, nanang. Panagriknak ngamin kat nakapsutak anak ko. Kasladyak mutan kabaalan ti agtrabaho pa'y itinadagsan. Sige, ikagumaak na rin ti agbiro kiti trabaho, nanang. Huwan ko maanak ko. Uray ni manong mo. Agbirok ko mamahit iti trabaho na. Ingkay paskil ijay gate da ito'y iho. Kasapulan tayo ti katulong. Pagsublin yung amin ni Natalia dito'y balay. Ama? Jak kasapulan ti agtatakaw dito'y balay. Pagtalawak dito'y balay ti asino man amang takaw iti anyaman ako kwak. Sinalbagkit di. Awan utang nanay baganakam. Kawatan nga rod nga daw may asabali akatulong, mama. Nalakalang timang sukat iti katulong. Basta ikam iti na nga to asweldo. Ngam na singpet kan nagagat ni Natalia. Nasingpat ko nam ichay ngagtatakaw. Ha? Tinakaw nanto pa iti alahas ko. Eng kakidi paskil day ta ijay kay tapno adda umay agaplay. Sige, mama.
Kaasimot ni Nana Talya. Napabasol iti inaramid ko. Ngem, nalako kong tidaduma nga alahas. No ibagak asyak tinangala. Amangan no dusain dakda pa. Nanang, awan ka di tinadlaw yu, iti balay ang nagtrabahuan nyo, sakbay ang nagawid kayo? Ha? Jay anak ti amo ko. Tumalang kiaw ken agin inayad. Idi pumanaw iti balay da. No kasta, kaawatan nga rod nga iso tinangala iti bagbagada nga inalayo, nanang. Jak amo anak ko. Tanasingpat mat da jay abaro. Apay nga rod nga anapukaw day ta ibagbagayo anapukaw, kat saan nyo mat nga inala. Jak amo anak ko. Iturog ko man pa'y. Mabanugak, asaw-asaw. Sige nga rod, nanang, iturog yu pa'y. Amang ano makapadakas kada kayo ti sumanao, kan agpanunot. Kumusta kayo dito ospital? Awan pa ipabalon kumot kada kayo ditoy. Tay pagpuspos tam iti basketball ti gatang mon amanong. Mabisinak una yun dito ospital. Kapilitan na. Awanan ti pagpustak. Numadanon ti ayayam mi. Napatpatag ka di day ta pagpustam. Ngam ti masapsapol dito ospital. Kumusta ni nanang yo? Masapol ang maoperaan, nana. Kasapulan mi pa'y ti dakkel agatad. Tapno maiwayat ti operasyon. Unay matlang arudan ti inayo. Panawanan na, tapno agbero kayo iti trabaho yo. Ay kaasi mo tinayo. Saan ton ang makatrabaho, tama opera. Ado matan tinapanak, nana. Ngam masapol ka nung ada nagadalan. Kan kang runaan na, kasapulan nga da experience. Kadwa na trabaho ita, kat masapol nga ada experience na. Kan masapol, ang nakadapaw iti kolehiyo. Man alahas mo asinan puso ti pendant na. Kaya't ko makita. May sa kadagiti mapukpukaw ti sinan puso ti pendant na, amiga. Ah, sayang. Sapay kursonadak dayjay. Saan ko lang ay nalaidi ta kurang ja kwartak. Inalamlat ta ko maidin. Tauray na udi ti daddo maabayad mo, amiga. Nauna ak ngamin tinagbain, amiga. Kung nakasublyak tulaangan. Ita, awan gaya man. Ay na, nagsayangan. Makay dardaro makiti day tsaya katulong. Ngam ko na ni William mapagtaktakan kanulang. Agam, nakalagatad dayjay. Ngam dumteng to day tangal tao. Nagswerte kit din akatulong no sana madusa. Ha? Makumikom lang amin ni William ita. Gaputa ado dagiti appointment na. Imbagta na kaumay ka dito ospital, manong. Oh, ape ka di. Adda ka di parikot. Naku na ti may sagayam ko. Nga da nakita na anak kapaskil a wanted housemaid iti may sagit. Ha? Kayat mo ka diti mapanag-apply? Wan ko mamano. Ado nga minan tinapanak. Ngam didak mat inawat. Saan damat siguro asapulan ti experience si Jai. Sino nga iti agbantay dito ospital? Si kapay laang Ang mga nod na makauna ang mapanag-apply akas katulong. Siyak manan ti maawanan. Sige nga rod. Ingka nga rodan. Ngam mabalin. Kidawam ko ma asaan nga stay in. Akas kaninanang asaan nga stay in. Anya ti masapul mo, babae? Siyak ni Ruth, madam. Nakitak ti nakapaskil dito gate yo. Agaplayak ko ma. Umunag ka pa'y nga rod. Tado ti damagakan ka. Pangaasiyo ko ma, madam. Alaandak ko makas katulong yo. Taada ti nakidyo ospital. Awan pakasagnarak no at dati inam ija ospital. Tinapatag kanya kita. Kat no amumot lang tagtrabaho. Basta ibagayo amin ti aramidak, madam. Aramidak. No timat pa nagluto.
nalakak a makasuro, ta ada cookbook ko. Ti kayat ko kat masapo na kanayon ana silang dagiti tiles. Awan pulos rugit na. Amin nga adday ti sala kat nadalos. Diya kayat tinatapok. Nalawag. Nalawag, madam. No kasta, mangrugikan. Saan nga min anadalos ita ti tiles? Tawan dito'y di katulong. Pinapanaw kon. Agyaman ak unay, madam. Adday jay dagiti aramatom nga glinis. Dagi jay oh. Kalpasan ti panaglinis mo. Adday jayan ti washing machine dagiti lalabam. Aglaba ka. Sige, tadapay papanak. Kastoy gayam ti katulong. Agsasaro no ti trabaho. Ang mga nainton makalabaak kat agluto ak manan. Agawa ak nga imap to'y sinagadak a tiles. Ta isarunok apunasan dagiti tugtugaw kan tawa. Sino ka? Ha? Siga ka diti ka barbaro katulong mi? Sino ka, mat? Apay nga inyo nagmuti sapatos mo at di ka pa'y nagpigad. Nagrugit ti sapatos mo, oh. Kaya't mo ka di nga ikatanda ka katulong, gapukan ka. Siyak ni Richard. Ti inao di nga anak da papakan mama. Ha? Apay nagpitak ti sapatos yo. Mga maigalis kayo dito'y tiles. Nabita kaya? Jak matanad lao. Nagtudong amin. Ket adda nagnaan mi kadagiti kakadwa ka nabitak. O sige, tama pa na ko ni tisilid ko. Nagpitak ti sapatos na. Uray la naglema kadagiti nadalusak at tiles ti tugot na. Masapul nga ulitak man na napunasan. Ha? Ni sir! Naipakpaksamot ti ulo nan itiiging ti simento. Inakarayatan. Sir, anya ka din tinapasamak yo. Ha? Naawanan iti puot. Inakibagay ti driver tayo pan medyo ospital. Ay, masapul gayam nga awagak ni madam. Masapul ang maamon na tinapasamak. Hello, apay ngumawawag ka. Kat makumikumak ditoy. Ni Sir Richard, madam. Si Mang Puta na Bartek. Naigalis kat naipakpak ti ulo na itiiging ti simento. Ipan mi ni di ospital ta naawanan iti puot. Nabartag ko nam. Ayan nyo ka dita. Irubot mi nga ipan ni di ospital, madam. Ang mga nudakas ti mapasamak. No itantan mi pa iti pan nakataming na. Ala, ipan nyo iti kaasitgan nga ospital. Taumayak itamot lang. Uwan, madam. Awan ka diti po ti anak ko. Awan pa'y ngarod, madam. O sige nga Rod, nakikita tayo iti ospital. Inyawag ti katulong. Impandan ni Richard iti ospital. Aniya? Anya ko pati sakit na kat nakasalsalon at idirabi. Naipakpak ka no ti ulo na iti semento. Ija ka mo ti usto na pasamak. Mapanak kita iti ospital. O sige, honey. Awagan naktumanan, lukas kasano. Owan, honey. Imbag katada ya katulong. Kasanon no awan. Pagsayatan o nakatulong. Kaammo na tiraramidin na. Sige, inka nga rodan. Bye. Bye, honey. Sige, tendakon. Anya ti ko na ti doktor. As-asikasunda pa'y lang ti sugat ti ulo na, madam. Nadara ka no, gaputan na Bartek. Ada alkohol iti bagina. Sang kay bagami asaan ngagbartag? Apa yan nagbartag? Napitak namin dagiti sapatos na nga imunog idi madama ti dalus ko, madam. Mabalin adi na naalwadan, isoan na igalis. Ay unay ka ngaminan, takanayon ti panagbartag na. Saan kumaan na igalis, no saan anabartag? Sigod ka di mamartag ti anak yo, madam? Saan ko abambantayan ti anak ko? Gaputa makumikumak iti trabahok. Mawatam! Ha? Ruth, apa yung adda ka dito asidag ti emergency room? Inyag mi ti anak ti amok. Na-aksidente ngamin. Isugayam ti among ko a babae. Madam, kabsat ko ni Manong Victor. Maragsakan nak amak-amam mo kada kayo, madam. Apay nga da ka dito ospital? Bambantayak ni nanang ko, madam. Maopera ko, ma.
Ngamawan pa'y kwartami. Isu adida pa'y la operaan. Inyag mi dito'y ti anak ti amok. Na-aksidente ngamin. Isugayam ti among ko a babae, Manong. Madam, kabsat ko ni Manong Victor. Maragsakan ang makam mo kada kayo, madam. Apay nga da ka dito ospital? Bambantayak ni nanang mi, madam. Maopera ko ma. Ngamawan pa'y kwartami. Isu adida pa'y lamay sayang ka ti operasyon. Talaga kasta. Ngawan kwartam. Saan da pa'y amaiwayat ti rumbang iti pasyente. Urayan dati kwarta kan pamalubos ti kabagyan ti pasyente. Sakbay nga iwayat dati operasyon. Kasano kami nga rudan ngay, madam? Gapo ka di tawan kwartami kat saanan ama operaan ni nanang mi? Padasin nyo ti makisao iti ospital. Barang kayat da nga ipautang timbagada nga isagana yo agatad. Ayan ko kadi. Apay nga da benda ti ulok. Inyagda ka di ti ospital. Idi na igalis ka iti balayo, sir. Na ito pati ulo yo iti semento. Nabartag kayo mat ngamin. Amo ka di na papa, anaparte kak. Imbaga ti doktor ka ni mamam. Amang ano idano namot ka ni sir. Delikado man nga roden. Sigurado nga agpungtot ni papa. Imbaglaangan ta saan ka no ang nagdara ti utak yo. Amangan ka no nakomatos kayo no nadaraan. Asino tinangipan kanyak dito eh? Da kami iti driver tinangipan kan ka ditoy sir. Adamot itay ditoy ni mamam. Pimanaw laangan, idi imbaga ti doktor, makapuot kanton, kalpasan ti sumagmamano nga oras. Si kalang tinang bantay kanyak. Manipod inyagdak dito eh. Uwan sir, ngam napanak biit dita charity ward, taadda dita ni nanang ko. Nakita mo ti resulta ti panagbartek mo. Saan ka di nga imbaga kidikan ka? Saan ka nagbartek? Sorry papa. Pinagustuak lang amin ti awis lagi ti barkadak. Ken, matulungan da ka na kita kabarkadam. Itat, akasta tinapasamakin ka. Kasanod nun ako matos ka. Santo na maulit papa. Awan pa'y nasayaat nga aramid mo. Di mo natultuladan iti kakabsat mo. Anas saliwan-wan ti biyagda. Sika, awan pa'y ammom. Panawan, kamanlagan. Sumulak lang. Kas talata ka na yun. Awan pa'y makita kadadanagan da. Sir, no maminsan ngamin, adda aramid tayo ang makagapo. No apay akasla saan tayo ang napatag kadagiti kabalay tayo. Padasan nyo kadi nga amerisan, no adda makagapo, sir. Anya ka di day taawit mo nga imunag, anak ko. Tinapay nga intad ti amok, akanak ko ma. Ngam saan ko ang maibos nanang. Iso nga inyag kon ditoy. Nasingpat ka di matlaang ti amom, anak ko. Ada is-istrikto na ti babae. Ngam saan abali nanang? Ada lakit di makuna trabaho. Adamot maururay asweldo no madanon ti katapusan. Nasaya at anak ko. Saan kayo mat ngamin anak kaadal? Tawan kwarta nga aramatan yung nga agadal. Kanan yun to kanimanong dayta nanang. Tama pa na kun iti private room nga ayan ti may nga amok. Ang mga no sumangput dakat awanak. Agungat dan tukit din. Alaga rood, ingkan anak ko. Ang mga no isupay ti puun ti pangikatandakan ka. Akas katulong da. Kunam nga umay ka idikal manager balay ngam di ka matimay, amiga. Pasensya ka na, amiga. At ngamin iti ospital ni Richard. Iso tinapanak. Kimaro ka di, ti kasasaad ni Richard, amiga. Na-aksidente, amiga. Ijay pa'y unag ti balay tinaka-aksidentyan na. Na-aksidente? Kasano, amiga? Naigalis iti nasilang atiles. Naipakpak ti ulo na. Iso aday chay, naawanan iti puot. Imbaglaki di ata na ipanadagos iti ospital, kat saan anadaraan ti utak na.
Kita man latta ti aksidente anya. Uray unag ti balay. Awan pilpilyon na. Ay, tsaka mo, amiga. Ngamkas lag sa saruno ti malas ijay balay mi. Ha? Pag kunaam nga agsasaruno, amiga. Imo na, natakaw ti alahas ko. Hindi kwan, na-aksidente ti anak ko. Iti pa'y mismo nga unag ti balay. Nayara na laeng mat, amiga. Nagawid ka mo't Barok. Kumusta ni nanang yo? Saan pa ang maoperaan? Tawan ti kwarta akit kidawon ti doktor, nana. Kasimot nga ron ni nanang yo. Umayak to mo ti ospital. Oray balon lang mo't ati maitulong ko kada kayo. Ay na, dakal ayaman mi. No umay kayo pumasyar, nana. Nagawid ak. Ta umayak agdigos. Kan mga alak iti pagsukatan mi. Apay adyak makitkita ni Ruth. No iti aldaw. Mapan iti balay ti among na. Iti matrabi eh. Isu ti agbantay di ospital, nana. Adan trabaho ti kabsat mo. Nasayaat mo't nga ron no kasta. Tapno saan mo't akaasi ni nanang yo. Mangan kayo pa'y, sir. Insagana kunti ka ninyo. Mano ka di titawan mo? Apay adamdamagan nyo titawan ko, sir. Awan ka di dadakkel mo. Tapay asimrek ka kas katulong. Ayan dagiti dadakkel mo. Awanan ti amami idi ubing kami pay. Ni nanang katsigod akatulong. Ngam ada ita dita charity ward. Masakit. Kasta ka di. Kaasim at gayam. Operaan da ko man ni nanang. Gaputa da ka no bato iti gallbladder na. Ngam awan mo't kwarta nga aramatan mi, sir. Umay kunto kitaan ni nanang mo. Inton makarwarak dito eh. Saan kayong samot unay ang mabayagan dito ospital, sir? Daytati ko na ti doktor. Makapasikor nga ro dito yung unig ti ospital. Ano sa nyo, sir? Tapno daras kayo ang maimbagan. Ita ka din, tinurwar ni Richard di ospital? Wan ka no, iso nga intad kon kinirot ti pagbayad na iti ospital. Sa bagay. Kasanon, no suiti kan dati kwarta nga intad mo. Didak mapalinalukon dagijay. Tadamot resibo nga itad ti ospital. Binilin kon ti driver kan katulong. Isudan ti mangyawid kini Richard. Wala. Anya nga ti serbi ti mabaybayada na katulong kan driver. No saan man ti naapakairanodan. Ngarud rumbang nga gunay da. Tapno saan asayang ti maitangtangdan kadakwada. Ngam saan kami payanalpas sa nagsarita iti dayjay a Richard. Agsarita kami to iti nalapat. Bagbagaam, tapno saan manen nga agaramid iti paggastuan. Ang mga no makaramanan kanyak. No jak magustuhan ti isong batna. Imbaga ti doktor mo arumwar kayo ita, sir. Amo ka di da mama, nga itati iruruar ko. Uwan, sir. Mapanak iti billing section. Taintad da kanyak ti kwarta pagbayad ko dito ospital. Inted da gayam. Saan da ka din nga umay dito eh? Iso nga rod nga intad da kanyak. Tas andan nga umay, sir. Napatpatiglat ti negosyo da, ngam itisyak. Panawan ka pa dito, sir. Mapanak iti billing section para iti hospital bills yo. Sige. Inton mabayadam ti amin. Kadwa anak, tamapanta iti ayan ni nanang mo. Imbag pa'y ti among mo, tarumwaran. Idinto ta ni nanang. Saan pa yung amo? No kaano ang maoperaan? Wan nga rod, manong. Kastoy ka dilata ti awan makukwarta na. Saan da nga asikasun adagos na awan kwarta? Inton maimbagan ni nanang. Agbiro kak mo iti trabaho ka. Kan dumawat ta iti pamakawan ni nanang. Tabi na'ybay anta nga isulaang tinagtrabaho para kadata iti naunday a panawan. Sapay ko mga rod, tamaimbaganan ni nanang. Tapno iparik na tamat kan kwa na ti panagayat, nga impain namat kadata. Ita nga adda na pasamak ka ni nanang. Sa ata na kaamiris, manong. Uwan nga rod ading ko.
Ngam aramidan tamit ti pagrabangan takan ni nanang. Kumusta kan manang Talia? Agpaimbag ka kuma. Ay, nakapsutak pa'y ading ko. Kastoy sa ti bumaket. Anya abo maket, ubing kapay. Adapay dita ti agtawon iti 80. Kat saan pa'y amaawanan iti namnama? Oh, si bibiyag na pa'y. Umanayon apakaragsakak. No makitak nga da trabaho dagiti anak ko. Saan kon atari gagayan ti kasta kabaket, ading ko. Apay kumaasaan mo at arigagayan. Di mo kadi kaya ta makita pa'y ti agbalin nga apokom kadagiti anak mo? Mapasamak nga tapay dayta. Apay kiti nasaan? Basta agdalag ka iti apo. Agkid daw ka iti kaasina. Nakabayad ka din. Mabalintan ti agawit. Nakapila pa lang ti papel mo iti pagbayadan, sir. Adugayam ti rumwar ita. Kasta ka di. Mabayag tapay nga rod dito yung aguray. Depende no nadaras ti mangi process iti papel dagiti ma-discharge ita nga aldaw, sir. Ngam, apay ka di analiday kayo. Makita ngamin. Nga iti dayta kaubing mo. Andaan kan iti responsibilidad. Sana kas kanyak. Sigud mo't asaan anasaya at ti kapabalin ko, sir. Tabi na'y bayak ni nanang ko ang nagtrabaho para kada kami. Anya ti kahit mo asawan. Sigud nga awan trabaho. Ni nanang ti makaamoy ti amin. Ngam ita ta masakit. Masapul gayam nga agtrabaho akmutan. Narigat gayam ti mangnamnamalatan kadagiti dadakkel mo. Kunak man, numapan ka iti ospital ita, amiga. Adan dagiti matangtangdanan amang yawid iti anak ko, amiga. Ha? Binay ama dagiti matangtangdanan ti mangyawid iti anak mo, amiga? Anya ko matidakas na, amiga. Saan ka kumaamasaksak tano'y bagak daytoy, amiga? Kaslaman napatpatag ti trabaho no kwartakan kangam ti anak mo. Apay ana ibagam ti kasta, amiga. Agtrab-trabaho ak gapoy ti anak ko. Amin dagitoy kat para kan kuana. Nakisao ka kadi iti anak mo no anyamot dagiti kayat naken ka? Ti oras mo para kenkwana. Ay, saan ka maawatan, amiga? Napanak ijayan ti anak mo idi na minsan. Dinamag nakakanyak. Imbagak ama kumikom ka. Nakitak tiliday kadagiti mata na, amiga. Inakmanan iti billing section, sir. Damagak no mabayag pa'y amadanon ti papel mo. Masikuraan ako nga agururay. Tapno saan kayo unay amasikuran? Iturog yu pa'y, sir. Riingan kayong tulaangan inton mabalinan ti agawid. Sana ka makaturog. Ay, sige nga, Rod. Panawan kayo pa'y, sir. Uray may salang akatulong ni Ruth. Ado ti linawlawagan na iti panunot ko. Saan arumbang asayangak ti oras ko. Iti awan ka asiskan na abanag. Apay ajak mat agsurong agtrabaho. Nagbayag matan amalpas, di ururayam abil jay amom, anak ko. Wan nga, Rod, nanang. Wan gayam. Umay ka no dito inton madamdama. Apaman ama discharge. Ay, nasaya at mat no umay ditoy. Tapno makitak mat ti among mo. Nasingpot ka di matlaan. Nasingpot mat. Ngam kadagito'y nauding nga aldaw akadami dito ospital. Madlaw ko nga agpampanunot. Kan naliday, nanang. Naliday tada aksidente kat nga road. Kasta nga ta, nanang. Kasla damot sa bali apakariribukan na. Atap mula siguro day ta anak ko. Bunga la siguro ti panaka-aksidente na ti kunam akasla agpampanuno. Nalpas ka din ti amin.
Mabalintan ti agawid? Uwan, sir. Inak ibagay ti driver nga umay naalaan dagiti gamit yo dito taipan nan ijay lugan. O sige. Tamapan-taman iti ayan ti inam ako nam. Uwan, sir. Mapanta madamdamay ayan ni nanang. Apaman ang maibagak iti driver nga umay naalaan ng dagiti bagyo diti unag. Adda nga ta di tarwar ti lugan, kan ti driver. Nalabit, sir. Inyawag mo't itay ni madam, apa umayan na ti driver, tasukunan na ta. Awagak langan. Iawat mo ti cellphone ko. Uwan, sir. Ada ito. Nagre-ringin. Oh, hello. Adda ka di tarwar? O sige. Umay ka dito yan. Talaan dagiti gargaret ko dito. O sige. Bye. Anyati ko na ti driver, sir. Umayan. Ala, umay ka. Mapantay iti charity wide. Takitain tati nam. Anyati ko na ti driver, sir. Umayan dito Ala, intan ijay charity wide. Tapno makitak mat ni nanang mo. Sige. Sumurot kayo kanyak. Ngam, ano sa nyo taaduda ijay charity ward? Saan akas iti private room? Asika kanti bantay mo lang ti adda iti kwarto. Tinapateg. Makitak mat ni nanang mo. Nakatalikod ni nanang. Ang mga no nakaturog. Kita at no nakaturog, sir. Nang, adda kami ka ni sir. Kaya't na kayo ang makita. Mapan kayo ka din. Ha? Na Natalia? Sir Richard? Ha? Agam amo kayo ka di, sir? Nanang? Pangasim ko ba, sir? Ibagam ko mga awan ti inalak. Amamunak saan ka di? Sa anak nga agtatakaw. Anya ka di ti imbaga ni mamam, anatakaw kan ko ana. Aguray kayo man. Iso ka di ti anak ti among yun, nanang? Iso ka di ba ti amom, anak ko? Wanang. Sir, anya ka di tinatakaw iji balayo. Umay ka na. Intan, agsubliak dito inton madamdama. Sige nga rod, nanang. Agsubli kami kano inton madamdama. Barang makasubliak no di nakpawilan ni madam. Anya ka di ti mapukpukaw iji balayo, sir. Apay a pinabasol da ni nanang ko. Diyak mo. Amom ka di nga inawagan ni mamam ni nanang ko iti agtatakaw. Iso ang natalimu daw. Nasingpat ni na Natalia. Mas daawak nga rod. No apay nga imbaga ni mamam nga agtatakaw. Inikat na pa yan akas katulong yo. Iso ka di ang natalimu daw. Gapo iti imbaga ni mama. Iso na ospital. Day tatipod no, sir. Ngam, naduktalan da nga adda bato iti gallbladder na. Iso akasapulan ang maopera. Ket agkasapulan kayo iti dakkalagatat. Day tatipod no, sir. Iso asimural kakas katulong. Ngam, kaano pa'y ngay ang makaurnongak iti maaramat a kwarta. Tapno maopera ni nanang ko. Imbag pa'y di amo ni Rot. Tanakaawidan. Idinto tada kayo. Adda kayo palang dito ospital, nanang. Aksidente nga min, ti impaagas da. Narigrigat ti sakit ko, anak ko. Masapul nga min ama opera, anak. Nanang. Pakawanandak. Tawan kwarta ang maitulong ko dito ospital. Patpatgan kayo nga, anak ko. Saan ko nga ibilang abasulyo? Basta agbaliw kayo, kat agbiro kayo iti trabaho yo. Ikarik, nanang. Agbiro kakmot iti trabaho ka. Apaman ang maimbagan kayo. Awan pa'y ngamin agbantay kada kayo dito ospital. Agyaman nak, no agbiro kan tumatan iti trabaho, anak ko. Hello? Sino ka di daytoy? Ha? Ospital?
Kasapulan ti Permak? Awan ka didita ni Manong Victor? Sige ma'am. Agpakada akpay nga rod. Apay amatartaranta ka nga agdaldalos. Kaslada kam kamakaman. Masapul amalpas ko ti daldalusak tamapanak iti ospital, sir. Apay ka no? Mas daawak nga rod, sir. Mga no dadakas na napasamak ka ni nanang ko. O sige, tulungan ka nga agdalos. Tapno daras malpas. Anya? Tulungan na ka agdalos ko nayo, sir. Tapno saan nga agungat ni mama. No kas pangarigan sumangpet. Adi na oras. Kaya ti agtrabaho, sir. Saan ka di asigod? Saan kayo nga agtrabaho? Dakis ka di? No susurwak mo tiyak trabaho? Naadal ko kan kadayta. Ha? Sige nga, Rod. Tapno na dardaras amalpas, sir. Anda ka matgayam dito ospital, Manong. Apay nga inawagan, dak. Diya ka mo. Kasangsangpat ko. Naggakuak di balay. Anya tinyayam da. Apay nga inawagan, dak nga umay dito eh. Impandan ni nanang iji operating room. Ha? Kasanon ti pagbayad? Adda ka nun ang bayad. Ang di na imbaga tinagan na. As ino? Day tamot ti damdamaga kadagiti nurse. Ngam di da ka no amo. Haguray ka. Saan nga taan ni Sir Richard? Sino a Richard? Ti anak ti among mo? Ti amo, kat isumat lang ti amo ni nanang. Anya? Pudno ka di dayta? Imposible. Awan ka di ti madmadlaw mo. Kanya ko matimadlaw ko. Anda ka din nagbaliw dito. Kaslasaan na nakanayon arumrumuar ni Richard. Rumbang laeng. Awan lang nga ron tiyam muna trabaho. Kanayon pa nga agbalong. At dapat dyan nakita katultulungan na ni Ruth iti trabaho na. May isa katulong, tulungan na. Nakitak ang naglinis da ija rupayan. Duada ngaglinlinis. Pudno ka niti imagbagada agayo ma. Ginayo mga tanda dya katulong ti anak mo. Kasaritak to ni Richard. Damagam no niya tinaknakan na. Tapay atol tulungan na ti katulong. Sigamat, Richard. Papanam ka di. Padasak man ti agbirok iti trabaho, tita. Husto ka di tinangag ko, Richard, iho. Anda ka di dakas iti aramidag, tita. Mas daawak laeng, iho. Anya ka di tinakapanunutam ng agbirok iti trabaho. Narigat met. No papakpakanak laeng, tita. San ka di? Aglaplapusanan dagiti dadakkel mo, iho. Uray saan kan nga agtrabaho, saan ka nga agrigat. Masapul mo't nga unnatak dagiti ururat ko, tita. Mas daawak, iho. Kala at sama, ti panagbaliw, ti puloy, ti angin. Tay kunadang roden, narigat ti mang namnamalatan, iti agtaod ka dagiti naganak. Hello, amiga. Nakawag ka man. Matuloy ka di ti panagpasyerta? Siyempre, amiga. Saan anay ti makagapo no apay nga inawagan ka, amiga? Anya nga ron ti makagapo, amiga? Amom ka diya, nasabat ko ni Richard dito'y kalsada. Agbirok ka no, iti trabaho na. Anya? Agbirok iti trabaho na ko na amiga. Anya ka no at trabaho? Awan mo't nalpas na. Bilibak iti anak mo, amiga. Natured nga agsapol iti trabaho nga awan mo't nalpas na. Nakaskas daaw day tangay padamag mo, amiga. Sige, takasaritak man ni William. Bye, amiga! Anya ka riti pakariribukam dita. Tumakder tumugaw ka man. Ay, tinyawag ni amiga Eliza. Kaslaman imposible timbaga na. Abay, anya yan timbaga na dyan nga amigam. Nasabat na kanon ni Richard ngagsapsapol iti trabaho na.
Anya nga ya trabaho. Agbilang iti poste, ti kuryente. Kanawa na muna. Mas dawak nga rod. Anya ko maatrabaho ti birokan na. Nakiwar nga tan at yung utak na, hindi na ipakpak iti simento. Kasta nga tang agpaiso. Kalaat ang nakapanunot nga agbirok, iti trabaho na. Apay nga awan ni nanang yu, ijay kama na, barok. Adda iti operating room, nana. Ada ka din kwarta a pinagbayad yu? Adda ka nunang bayad, nana. Hangam saan mi nga amon asino. Sino nga tamo ti addaan iti nasaya at apa nagpuspuso anang bayad? Saan mi nga ron nga amon, nana. Sapay ko ma. Tabindisyunan ti apo. Gapu iti kinasaya at ti panagpuspuso na. Agpaiso day ta nga imbagam. No nalukay ti tao at tumulong, nalakamot asombrak ti parabor ti Diyos kankwana. Iso siguro akin asyan ti apo ni nanang. Tanasingpat. Pudno day ta barok. Nangarama ti apo iti tao anang tulong kaninanang mo. Nalpas ka din ti trabaho. Nalpas ka nun ti operasyon ni nanang mo. Di mo ka di mapankitain? Ha? Kasano nga among, sir? Sikat ti nagbayad, saan ka di? Ha? Ne. Anya ka di ti sasawa mon. Diyak amo ti bagbagam. Di ka kuman agilimod, sir. Apay nga rod nga among analpason ti operasyon. Ko ha? Atap ko lang. Ti maawatak kat. Adda kontak yu ti ospital. Tada kayo ti nagbayad. Saan ko mga ado ti saludsod mo? Ingkakat kumusta ni nanang mo? Kasanon to'y trabaho, sir? Diyak pa'y nakadalos. Siya akong ti makamo dito eh. Ngam sumangpet ka. Sakbay ti oras anam na maam asumangpet ni mama. Agyaman ako na, sir. Mapanak nga rudan. Pep. Di mo ko na. Amapan ka naka-apron. Ay, saan mo ta, sir? Ikatak, sanak pa'y mo't nga agkabaw. Kumusta kayo, nanang? Awan ka din tinasakit? Ay, awan pa'y mo't anak ko. Sapay ko ma, tagtultuloy ang maimbagan tinasakit abarukong ko. At tapok ani sa Richard tinagbayad, idi ko na nga agsubli di ti ospital, nanang. Naglakwan na lakit di iti alahas, timbayad na. Anya ti ko na yun, nanang? Agar-arasaas kayo, mat. Ibagam tuman ka di sa Richard. Akayat ko ang makasarita. Wanang, amuyo ka di anapan nagbirbirok iti trabaho na? Ha? Trabaho? Anya ko ba trabaho? Nagbaknang ti pamilya na. Idi imbagak amasapol aben natak dagiti ururat ko. Adamotan nagbaliwan na, nanang. Ang trabaho ni Sir Richard. Sigod nga awan na pulos ang muna at trabaho day jay. Mangan, maturog, kan agbalug laeng ti amuna. Kita ak mamhet, no kasano ti panaglutom, Ruth? Isaganak pa'y amin dagiti pagrekadok, sir. Ag-slice iti sibuyas, bawang, ken dalusak dagiti nateng nga ilaok ko iti lutwak. O sige, ag-slice man mo't nga rod. Agdalus kay tinaten. Sigod ka din nga aramidin nyo daytoy, sir? Saan? Nasilawan lati Sir Matak. Manipod nagtrabaho ka dito'y balay mi. Napanunot ko, ngawan tinasayat ang masakbayak. No agdep-dependarak latan kadagiti dadakkel ko, kas itimbagam. Kasta akmat ididamo, sir. Agtrab-trabaho ni nanang. Idinto taagur-uray kami laang iji balay ka ni manong ko. Idi nagsakit, kat impan mi iji ospital, ijay kamin anagnakam. Papanan nyo ka di, sir. Nakarubot kayo, mat. Sana mas not no sa dino ti papanak. At dagayim ko ako na amapan kami di abroad. Abroad? Saan ka di nga do pa iti proseso na dayta sakbay ang makapan iji abroad? Wen, sumagmamanon abulan nga impagnami ti papeles mi. Agtur kayo ka di? Wenno?
Agtrabaho. Factory worker ka no. Adam amo tigayem ko at trabahador ijay. Amo ka di dayta dagiti dadakkel mo, sir? Saan? Si kalaang tinang ibaga. Kat pangasim. Ta saan mo nga ibagbaga iti ure asino? Ay, sakbay gayam amalipatak. Kayat na kayo kano ang makasarita ni nanang ko, sir. Kumusta kayo, Nana? Sumaysaya at matan, sir. Kaya't ko nga agpudno ka kanyak. Sika tinangala iti alahas ni mamam. Saan ka di? Pakawanin na ko, Nana. Nakulapan ti panunot ko. Iso na aramid ko dayjay. Saan ka di arumbang ani mamam ti pagdawatam iti pambakawan? Saan ka tasyak? Da kayo tinapabasol. Iso ada kayo ti pagkidawak iti pamakawan. No dumawat ka iti pambakawan ka ni mamam. Mapakawan to ti basol mo, sir. Saan ka di arumbang ani mamam ti pagdawatam iti pambakawan, sir? Saan ka tasyak? Da kayo tinapabasol. Gapo iti inaramid ko. Iso nga kidkidawak iti pamakawan kada kayo. No ni mamayo ti pagdawatan nyo iti pambakawan, mapakawan ti basol mo, sir. Sigurado apagtalawin dak. No ibagak ti madingi inaramid ko, Nana. Ti may sa basol, masapol nga idawatan iti pambakawan. Saan kat nga ilimad, tapno liklikan ti dusa. Pumanawak, nga mangibatiak iti surat. Ibagak asyak tinangala kadag iti alahas na. Isublik ti saan ko ana ilako, Nana. Naskan ka di paya pumanaw ka, sir. Inak agtrabaho. Padasak matagbiag, baban iti bukod ko ang naglingatan. Kas imbaga ni Ruth. Imbaga ni Ruth daytakan ka, sir? Wala na. Iso anak kariknak iti bain. Naamiris ko, naawan tinasaya at amasakbayak. Numang namnama aklaan iti nagbannugan ti sabali. Ni, adda maletam, sir? Papanam? Jak nakasarak iti trabahok ditoy. Iso apadasak ti awis ti gayem ko. Sapay ko mga rod, tagbaligi kayo iti papanan nyo, sir. Agyaman ak unay kan ka. Sapay ko tadda ka pa'y dito'y balay ito nagsubliak. No di daklakit di papanawan dagiti dadakkel mo, sir. Sikat ng silaw iti nakulaapan na panunot ko, Ruth. Inton sumangpet da mama. Pakiitid mo to da ito'y surat ko. Kanda ito'y basit akaheta. Matungpal, sir. Good luck iti papanam. Agyaman ak unay, Ruth. Anya nga tatilinaon da ito akahita. Kitaak man. Ay, naka-scotch tape man. Alangan matalukatak. Idisuklatan dito lamisaan. Tahus tunto no sumangpot da madam. Ne, ada kayo matgaya man, madam. Ada imbati ni sir para kada kayo. Surat kan basit akahita. Surat kun kahita ko na. Napanan na ka di. Tinasayaat. Basaan nyo pa'y, madam. Inlanad na siguro dita surat na, no sa dino tinapanan na. Sige, lukatak man tabasa. Dear Mama. Sakbay ti amin. Agkidawak iti pamakawan kada kaya. Inton mabasa yun ito'y surat ko. Nalabit nga da ako ni Japan. Pakawanin da ko tasyak tinangala idi iti alahasyo. Nalakok ti daduma. Ket nagastos ko pa yung tinaglakwak. Isublik to'y saan ko pa analako. Nakonsensyak iti kaadda ni na Natalia iti ospital. Iso asak tinagbayad iti babayadan na iti ospital. Ni Ruth, ket anak gayam ni na Natalia. Ikitdawak pa iti pamakawan. Ti kina responsable nga anak.
Ulitak-takid daw iti pamakamanyo. Mama, pakibagayon tumatan kini Papa. Ito'y nagsurat. Richard. Imbag ta si mangpot ka na, honey. Basam ti surat ti anak ta. Surat ko nam? Abay, asino te sinuratan na? Babae ka de? Basam tapno maamuam no anya ti linaon ti surat. Nan, masak man nga ron. Naglaatak iti dayta surat. At iti kahita nga ayan tinabat-bati nga alahas. Napabasol ni Talia nga awan basol na. Idi adda ni Richard iti ospital. At amat gayam ni Talia ijay. Jakim pagarup nga isugayam ti ibagbagan ni Ruth ananang na. Ada ka di pa'y ni Talia iti ospital. Nalabiit, tanabiit pa'y mat na operaan. Jakim pagarop ang maaramid ni Richard ti agtakaw. Mabalin nyo kanon ti agawid, nanang. Daytati ko na ti doktor. Sige, tamapan ko kitaan. Numano ti babayadan tayo dito ospital. Ingka nga rodon, manong. Taurnusot mo't dagito iyawid tayo nga inusar ni nanang dito ospital. Sige. Ay, maragsak, anak. Tamakita kat nagbalin kayo a responsable, anak ko. Nakaamiris kami di nagsakit kayo, nanang. Saan mi kayat amapukaw da ka? Pakawanan da kami kumaitikin na sadot mo iti labas. Mamati nga adda dagiti pasamak nga ipalubos ti Diyos. Tapno makaamiris dagiti nakaulaapan ti panunot na. Oray ni Sir Richard, nanang. Dakkel mo tinagbaliwan na. Mas daawak garod iti kunam at tumulungan nga agdalos. Diyak pa'y nakita ang nagdalos ni Sir Richard. Umay pa yan ay iji kusina ang makibiyang kadagiti aramidak ijay, nanang. Agawid kayo ka din? Da kayo, sir? Papanan nyo ka di? Di ka di kayat nga tulod na kayo, iti balayo. Itulod na kami? Husto ka di tinangag ko, sir? Mabalin, saan kayo amamati? Ngam na amiris mi adakkel ti basol mi kan ka, Talia. Imbaga ka din ni Sir Richard ti amin, madam. Babaan lang iti surat ti panangibagan. Kanayon mi nga ibagakan kwa na iti. Ano agbasol kat pagtalawon mi. Iso siguro apim manaw. Amo na ngamin ang nagbasol. Iso ang nagdisnudo apim manaw, ma'am. Itatawanan. Mariknak ti iliw ko iti anak ko. Tay tagayam ti balayo. Medyo adayo gayam ti paggapwam. Lumapan ka ang trabaho iti balay. Saan may abalay dayta, sir? Ababangan milaeng. Ababangan nyo? Kasano nga iyan anayo iti ti sweldom akas katulong? Duma ti panagbiag mi amarigrigat, iti panagbiag yo ababaknang. No adalakat mabalin mi nga ipaunag, umanayan. Dakdakkel pa iti bodega iti ibalay, nga awan ti agkikyan. Diyo ka di kaya tadalusan da iti tapno at da libre apagyanan nyo. Total, iti kayo mat nga agtrabaho. Anya ti kaya tiyo asawan, ma'am? Pagsublyandak iti balayo. No ka ba alampay tagtrabaho? Inton na an-anayan ti pigsam, agsubli ka. Kasto'y gayam ti marik na ti tumulong iti pata at tao. Nalagaan ti barukong, kan adda na isang sangayan aragsak iti kaungkan. Huwag nga ron. Apayan dita na panunot nga agpaiso a pinagyan ida dita bodega. Awan mo't aggigyan. Amom ka di amanipod adda ni Ruth iti balay. Kat dakal tinagbaliwan ni Richard. Day tangarod tinadlaw ko.
Oray may sala nga katulong. Nabaalan na alinunag tinatangken a puso ti anak ta asadot ken artak. Mailiwak matan iti anak ta. Itala ang anay adayo iti sidong ta. Kat sapul-sapulak. Kayat kon ang makita ti anak ta. Maragsakan na ta nakaawid kayon. Ngam, ladingitak nga ibaga. Asumangpat kanon ti anak ko. Kat pagyanan da ito'y balay, apagigyanan niyo. Agyamanak iti kanayon mo ngayon umay iti ospital ading ko. Ay, kat umakar kami nga ruden Ta pagyanan kat nga ruden dagiti anak mo to'y balayo. Ay ngam, sa dino nga iti pagakaran niyo. Saan ka nga agdanag ading ko? Adda nakasagana a pagakaran mi. Mapandala ang dalusan. Tanabayag nga awan nagigyan. Kasta ka di. Ay, madanagan akpay. Tamangan kunak no awan pagakaran niyo. Imay imbaga di among ko, nga adda bakante apagyanan mi ije balay da.